todo. Pero quiero decir que no haré el directo por Twitch, pero no vine por eso. Vine por otra cosa. Vine porque hay un ruido raro en Piggywood Mod. Sí, de que escucharon. Hay un ruido raro en Piggywood Mod. Miren, yo me voy a alejar un poquitito de la zona habitual. Voy a guardar. Escuchen. Me alejo y no suena nada. Me acerco y empieza a sonar algo. ¿Ve? No estoy gritando nada, se escucha algo. Y de hecho, más YouTube, quise grabar este video porque, si se dan cuenta, miren, si buscan ruido raro en Piggywood Mod, hay 2 videos de otros canales de esto. ¿Y qué pasa? Es que esto es muy raro que aparezca ese ruido, ¿no lo creen? Miren, aquí están, escuchen. Yo les digo, no estoy editando nada, esto no es ninguna edición de volumen, nada, solo es el juego, miren. Se escucha como si alguien o algo estuviera... ¿Cómo se dice? Se escucha como un Piggy, ¿no? Se escucha como alguna especie de nuevo personaje de Piggy. ¿Será, no? No creo que sea eso. ¿Será un bug o será otra cosa? Porque todavía no sabemos. Me voy a acercar. Aquí suena. Aquí. Me alejo. Y deja de sonar. Pero me acerco. Y suena. Es que eso es lo que yo no sé. ¿Qué es el sonido que está sonando? Esperen, escuchen. Escuchen. Se escucha como un capítulo. Se escucha como no sé si se han dado cuenta, pero en Piggy, cuando inicia un capítulo, atrás se escucha un pequeño audio de sonido. ¿Se escucha? Qué raro. Qué raro.